Assalamualaikum. Malam-malam kita jam 9.30 malam sampai di kedai Fayari, Payakumbuah. Rumah Ayah Rajut. Ini bosnya nih. Om Ismail kita bosnya. Manusia super baik dan super ganteng. Dan itu bos yang keduanya, Maya. Alah, samo, Sen. Ka rumah. Ado kangen-kangenan. Biasa. Alah, kami berhari raya. Pinggang cek lu sakit lah, pinggang ah. Duduk dulu. Dari mana, Kak, Abang? Dari Padang hari Jumaik. Ya. Ah, tadi lah dari Bukittinggi. Ado Abang baco Quran mau buat caliak 5 minit yang lewat. Di mana? Oh, tu di Padang waktu mah. Di Padang? Ya. Iya. Di apa, di Muaro Penjalinan. Iya, di api tu ah, sedang baco Quran, Abang mau buka itu 5 minit yang lalu ah. Ya, Muaro Penjalinan tu. Iya. Kalau sampai di siko. Payakumbuah. Bali ubek sonta. Jadi, saya belilah. Belilah, Bali sonta dah. Oh, ubek bali. Ubek sakik palo. Angin lah. Ah, iya. Tunggu sonta. Bali taming labiah sedih untuk awak, ya loh. Ai, bali sapo dah. Mereka berkomunikasi. Cari si Honda, ini cari. Indak. Lah panuah tu ah. Honda asal lah. Alah, bara banyak aku ah. Banyak perbekalan diagiah-agiah urang. Ah. Pisang dapek tu ah. Ado lo urang magiah dari Jakarta. Tu ado lo antah lah tu ah. Banyak isi tu. Abang, tunggu bentar, Bang. Jadi, jadi. Eh, baju Grab, baik. Mantap. Hadiah, hadiah. Yes. Hadiah nasional. Oke. Itu om itu. Kerajaan Grab kini nya urang. Ni rumah Rajut Fayari seperti ini dia isi-isinya. Dan ini contoh-contoh rajutannya. Wah, ini. Wah, itu dia. Wah, nih tas-tas. Dan itu tempat duduk bos. Tempat duduk bos ya. Jadi video lah, itulah video lah. Halo, MSC. Itu jadi. Ah, dah, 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 ini besi-besinya. Ada yang sensor. Personal itu, Kak. Apa tu, Dek? Ah, ndak itu salah. Makan sate. Ah, Ica, Ica. Sate, Ica, ya? Makan, ya. Ah, Ica, Ica, mana indak tu? Wak nak. Ah, di. Sudah magrib nak makan lai. Sate kacang. Awak lai, Ica lai. Ica, Ica lai. Bang lai juga. Indak. Minum antangin tu salah, tolak angin tu. Kopi minum, Bang. Indak, bawa. Tibo rumah sakik ko. Oh, itu. Lamo dah lah. Teh, ah, teh indak usah lah. Ah, iyo, ikua, batua, Bang. Iyo, itu dah, ado dia lah, capek kayu, Stek. Iyo, dah, ado. Oke, oke, terima kasih, ini rumah mantap. Nonton dulu. Itulah iyo, Nyai. Alhamdulillah. Kita sekarang Alhamdulillah, berada. Sate tibo. Cut, cut. Makan lu. Apo alhamdulillah ni, Pak? Makanlah dulu. Dapek, dopek apo? Dapat tas dari Rajut Fayari, rumah Rajut Fayari. Teman sekamar satu kos. Jadi, kita kebagian rezeki malam ini, masya Allah. Bagus banget. Dari dulu ngincar ransel, bawa pulang kata Maya, tapi harus jadi endorse. Babaco dulu. Tidak asik videonya deh. Tak asik lah. Aduh, makonyo kagak tahu. Abanyo yang ka rumah, bilo ka Ica ka rumah? Lai, Maya. Bilo? Ado, pokoknyo. Tak ado. Bilo, Bang? Abang ado lupo tu mah. Iyo, lu. Ih, lai, kakak numpang pipis. Waktu tu. Sekarang mendapatkan konsumsi di malam hari untuk menambah gepuk badan. Kami cuma gembel pakai kasur, lipik. Tak bade, serius. Ha, cak jaleh-jaleh sile kalau indak serius. Kenapa manggembel emperan nak siko jadi? Tak cai. Ah, makanlah sate lu, Jah. Sate lah. Nah, ini sate untuk menggepukkan badan kita. Tidak jadi diet. Jadi, kalau betamu ke, rugi, Bang. Wah, iya, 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 makan, makan sate, iya, iya. Kalau di dang deh. Eh, awak diet. Temannya, Nan. Walaupun ni tenang. Ayo, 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 ayo. Nah, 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 nah. Nah, ni. Ko, waduh, kerupuk. Nah. Ko kue bawang kurang sero pakai sate. Ah. Kuah apo, Is? Talua ni. Ah, tu lado ni, Bang. Pakai lado tu. Mapunyo Moya, sendok Moya. Oh. Ah, tidak. Sate Madura ya? Iya. Oh iyo, mah. Wah, mantap. Lima ada. Dakek. Oke, selamat makan. Terima kasih sudah menonton semua. Aduh. Dalam.